Kita sadukna. Maulah tema itu hatta di parpungata apala di Tikyon ima di forum adat do Tarobo Put PRS Siwaru Turpuk Provinsi Banten. Materi naik si bahasota apala di Tikyon ima marha sohotan sian kata dasar sohot berarti melakukan perkawinan. Artinya ngasa sobe sian haposoon hotma di hatuaon. Harus sebetulnya taringot tu parhasohotanon manang materina manang na teknis ni namar hasohotan dengan mata betuhut siap forum adat na arong di Pantenon jala partikyoron pasataw ma tu bilang ada tarobo nang mangarade apa tikyon mau lihat ya mak horas mari hita paparanda puta raja silai sabungan sulu turpuk namar hojahatu silalahi nabolak hobar tu materi nang dimasak ni mata ketua umum nakingani ima marhasohotan Molotabereng secara etimologi marhasohotan marhararoambon sian hata so dohot hot so artinya so sian tabiat haposon iya sian akka kegiatan-kegiatan yang karena poso ido so ido haposon hot maibara di ruhut ni parsari peon dia mua kamarami kita seorang tua-tua marang akan tua-tua saya di parsita doa ayak kaya nakona mau naik marhasohotan naik manian tang di parohaun tang di ruhu ni parsari peon bahasa songoni naoloido haduan patudal tu na dihirim dari tutunayon dung marumah tangga alanido perlu dipodai irakonna asa betul-betul siap mental manang tang rohana naik merumah tangga asa unang haurahan manang patudal haduan ati apa kate jadi sian hata marhasohotaron dan gitu dung marumah tangga adong ma hasuhutonna jadi sian hata sohot on gabe suhut nah sian ido nate suhut inda adong hasuhutonna dung sohot gabe adong ma hasuhuton na ido ate ombani dokonda arong hatungganeon na hatungganeon na sohot gawe suhut gawe adong ma hatungganeon na alani ido dihamua kamanami ido molo amaino di dokoma tunggani idoli
Tunggani doli. Molo ina di dokma tunggani boru. Jadi sianido haroran dia tema kan saya takas taboto. Alani abang molo dialap sada bawa sada borua nagabe inat tanah asa marhot ripe didokom mainon godang dongan magodang na ate dongan magodang na. Nah, dongan magudang na ina inokon ina inon. Alana dia alapinon gabe dongan sadipena. Arong naman dokot gabe dongan magudang na. Dongan magudang na. Alay molo dioli amainon sada ina marujunggolu ina inon manang ala di sesuatu hal dang ino manguli muse dang adong be dang di dokko be non ima dongam magudang na ate jadi mau dongam magudang na di dokon tu inat tanah na parjulu napanggatinon idok komainon aro karena ibang do bari itu dah panoroni do kan itu panoroni itu dokon panoroni itu jadi dok panoroni berarti soro panoroni menggati itu berasal markiti haroran nirsian hata panoroni sirido asal niate asitakas alan ido borhat ma inaon ditadikon natorasna mendapoton tunggari dolina itu sedokot boru inon patibo parik ni amat tanah dah gitu, margani amat tanah. Ate mah takas taboto kan? Patibo parik ni amat tanah. Alani molo arong nama dukus sada ina. Marga hado hamu inangin na. Pabon nama margani amat tanah. Sama dijabu misalnya. Ami isukun arong nama dukun marga hado kamu inang dang dokon na berusia giat dokon na do marga si aloho marga si nabariba marga si aloho marga si payung marga si debang marga pitu batu marga si aloho marga raimorhu marga silalahi Raja Parmahan, marga si Aloho, marga silalahi Raja Parmahan, marga si Tukit. Ini dok koordinatai. Ala nungga patibo parikni amat tanah. Ale mulai dokon buruaha dohamu inang baru may dokon margana. Salai dah. Masih takas. Maulorong nama dukun. Marga hado hamu inangin na pabuon nama margani amat tanah dan margana ipabua ano nga takas bahwa bana unga patibo margani amat tanah ale molay dokon borua hado hamu inang baru may dokon margani natoras na tadi mungkin margarina torasna atar semua mate jadi ulak kosal lai marhas hotan
marhararoamon siang hata so dohot hot so siang bako di haposon hot di ruhu ni par rumah tangga manang parsaripeon. Tarimarah nabu di patorak kami taringot hata sohoto nate ate tungadong na orang takas partikiano di pasar tami tuang muak kamanami botima tak dong nama dukun ya. Nah, jadi mau latih mak di kita saluna dukun mak di babat tua. Ya. Arong naking hatana tunggan idoli. Ya. Ada dong si pada di parwatonon si binatang rangi. Bodoh kita sian sama siranu jelas budak-budak di botoni inak tay. Ada dong nuna pergi parwatonon tunggane indak budak-budak anak. Waro pas dona ke tunggan idoli, tapi udah ada gak beda misal warna tunggane inna. Mungkin ya ada kita bagi do bagion molosian di luar ni kita sama ya. Jadi soni mak suatu suku dagat. Jadi boleh teh mate. Rakit kan tarokon tunggari idoli. Artinya amat tai. Begitu? Kalau tunggari boru inatai. Mulai dokol lai tunggane berarti itori nani alap niba ido lai tunggane ima itoni nani alap liba ale mulai dokol lai sila sapon berarti nama ngalap iboto niba ini ate jadi lai kan dong doh lai tunggane lae sila sapon ido on apalah ibotoni nani alap mon nama ngalap ibotoni ba ya ido akhirnya bagi kamu teh sila sapon ido sila sapon mololai tunggane berarti ibotoni ido. Ale mololai sila sabon nama ngalap ibotoni ba ido tong ido kelebalikan ninon. Ase takasta boto ate. Ate. Ya berarti nama ngalap ibotoni ba. Ido kan? Arong dabe? Oh. Ya, jadi ini apa? Ya, jadi mulai ate Pak udah ate. Jadi molo kita kan apalah leku din kan tang takas. Itu kan sudah dulai. Jadi tong nanian lai tunggane. Ayah apa lagi sih deh? Lai sila sapon. Jadi mulai sedari orang tong meloson hita pa Jepang kon nga tabo to isak latihan on so namang burut si matubang mbak dah gitu lai sila sapon berarti nama ngala ibotoni ba lai tunggane berarti nama ngalap ibotoni nani alap niba jadi akka or sasitong na dang bahasa na baru bahasa lama ale jarang dipakai gabe mago tarestorasi ba unang sudi lai dang binoto isi do hula isi perburuan ate molona wala ibotok kudo misalnya ibotok ta dokono kuma lai sila sapon molo ibotorina walap dokono ma lai tunggane ate unang lai dang binoto isi nomor hula nama beda honi doi adong deh kira-kira awal dulu mulai dari surat tadi mulai dari itu memang rakyat binegi manang nadi dia memang kata melosong oleh sila sapon opohianin na binegi oleh sila sapon
bahwa mana nama ngalapi boto nih ba. Molo tunggane rumah ya bidegenya. Ya. Ima apalagi boto nih nani alap. Ya. Jelas songon napati po parik nakingani. Oh. Apakah do iboto ni inaktai gabe tunggane? Nah, namang ikut. 3 do lae bangolo dia ada habatakon. Ya. Ima suku-sukun. Ya. Oh lihat ya. Mau lihat ya teh. Pati boparet artinya bahwa beruinon gawe Panorama. ya dialap margana asing gawe paniaran otomatis bahwa akka hita horong ni nyon itoni burut tahun gawe tunggan ini ima nama ngalap itu tahun kan yang nuangin termasuk doon nama hamarangi sudi do tunggan ini naon ate sudi do tunggan ini ate arung nama toko mengida sada daerah-daerahi oh lurus sahat tu nomor tino do hope satu pumpe akka tunggane inda ale molo pada umumna na apalah na takas depe namar hamarangi on bapak namar hamarangi ate jadi molo lae do di kita Batak na jelaskan perbedaan na samardonga tubuh namar alo jadi lae adong lae perburuan adong lae hula-hula alari itu dibedahon da gitu lae ise no anginon ase takas molo perburuan do nama ala ibotoni ba idokoma lae sila sapon ale ibotoni nani alap niba idokoma lae tunggane idon ay molo padumuna molo song tong iba molo pa Jepang misal song iba akasiagian bahula-hula ya terningon do kan tunggane do kamu ningon do da gitu tunggane inda itu sasitong ne lae tunggane do ado alana adong lae sila sapon you konarong do lae nai alana faktor-faktor kebiasaan gabe seolah-olah pamago lae nai ido ate adong do be tadi itu berdua tulai apa ngani apalah bulan-bulan ni istri diba termasuk lo lain kan bulu kono juo tu si tunggane apalah anak ni tulang ni istri diba anak apalah anak di tulang istri diba betul kan mangna cukup lain do mangna bulu kono tu si tunggane marana sian horong nanya istri nanya oh ya Bagi partu turun ada molosong di tubuhul bung anak di tulang gabe opung. Anak di tulang gabe opung. Ale mulu samosi tetap dulai. Allah si patah idokot tulakui ba, idokot bere di dokot tu anak di tulangi gabe di dokot tulang. Dan itu nomor tu kan idokot bapak tu kan ikon apalah itu ni istri di bado. Jalah. Tunggalnya. Ya. Nah, istri ni kan ada di tulang. Nah, anak di tulang istri ni kan termasuk hula-hula tu kan. Termasuk bulu hulu si tunggal. Udah. Oh, iya Lain. Ngorang si patah molosong di samosir terteda do inon alana maropung molosong di tobaul bung maropung dona di ala fokusi gabe do iba maropung. Dan gitu, seorang apa misalnya tulang ni inata silalai si Raja Parmahan. Dan gitu, tu anak ni tulangi maropung do. Dah opungin dah do, gabe do mau maropung. Hidup mau itu bahul bung, awalnya mau samosir, lain itu dia, lain si patah, mangi mau bapak tulang di bega beli dok, koma tulang, ada yang bui dok kono bere, kayak itu, dang bui dok kono misalnya dok bere tubuh ni na beruan boru, idok kuiba tulang, dang bui dok kono bere, itu orang dok kono. Songoninang nyon anak na bawa anak na buru niba tulangin na huiba dan boy dok kono bere bapak niba do bere lae marok kono na menghargai do inon tarimara na boy patorang ate arong do ya jadi mulai mah di bidang adat sesuai do materi tarkaningan ima marhasotan berarti sosian haposon jadi suku-sukun
molo sahalak na babalu melakukan perkawinan musik waro sohot dabar hanya istilahnya marah sohot dabar istilahnya manawaro. Ayo ketua umum mohon dari itu sasali itu dia orang tetap duduk koronda sohot dari itu sohot bara dihabalu onda hot bara ipar rumah tangga onda itu selalu pada kan beda do tingkah laku ya anak keberadaan di nababalu dohot nomor rumah tangga mau udah marhasohotan lebih istilah tetap doi non itu marhasohotan tetap ale molo unga do kita tara mangul do beda tara lagi no resmi do be adong mesti mari bang songoni non bah anggo hidak ke huboto wa hidok tetap doi non tetap doi non sohot iya tetap doi non baso wara sian habalurna kok pada rumah tangga usina mahalawan molo madok kata na silele koko amang salak koro no anu ya lapo ina taon gabe hot mahoy rumah tanggam ya mara korkan tong dugor ni non ate amang udah surya ya sasali don pengamat sereru biara to suku-suku ni amat ketua umum sohot do to kate iya oh jadi sarupa dong ya oh panoroni esong nakin marhasohotan kata dasarna sia sohot jadi panoronyo kata dasarna soro do ya ya gati berarti di soro kini bukan nih ya geser ido secara etimologi na ido sarupa de do pasamot berasal dari kata-kata dasar samot sinamot berarti pasamot na parade sinamot ido magudaku dua opuk kresar ya mana dia guru nami nakeng nunga di patora kamu mengenai nama rahasohotan ya sohot berarti mau soi pada haposon hot di hatu au otomatis do tanggung jawab di hatu anon udah honon mana ikon ya pehot do museon akan tanggung jawab dia do terlalu mau banyak kepada dato ya betul ya malate jadi dang di hatu au nak kiringan itu so siang apa sohot hagiot na adalah hot di ruh ni parsaripeon dang di hatu au nate hot di ruh ni parsaripeon akar ruh ni parsaripeonon gurang macam darang itu parlakaun pakatayon di paradato do dia unga otomatis begitu songonino bara di pasu-pasu ya udah otomatis dia batua bari akatohonan ni hatua ini akan nama tua nomor rumah tangga ulah honon na ya mau nuangin odoh hidak kana boson nuangin neang olur sampai dong 10 tahun rumah tangga masuk STP dan dong ya agak susah apalagi mau ijo lo di baru ya rakon ni ba arong dope apa sih tersoni do agak ngaluk do manong guno gua teh natar ido nuangin non arong dope sianggar honon si pangasah honon na ido ya tersoni marahin narwaku ate nama teh mulai ate pak dang pola gudang si patung nami holan napa ingot todo secara etimologi hata-hatawan sia dia asalna ate imetong merestorasi hita mulai ate mah di hawa kamanami dabba ma akka parminoto atta teh marhite-hite parjepang atta disadarion marsanga patuhatta marsanga putra Raja Silai Sabungan marsanga nakita paparado putra Raja Silai Sabungan Horas Manida Horas ya.